إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، خيرته من خلقه وأمينه على وحيه. ثم الصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga bangsa ko a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaaloy o Sheikh Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala sangkoto a kitab iyan a Ruh, a adn a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a kobor iran. Subhanallah. Aya sabap a isiksa kiran o Allah subhanahu wa ta'ala na sabap sangkoto a manga galbk iran a ipkharangit o Allah, sabap sangkoto a manga galbk iran a ipkhagod o Allah, sabap sangkoto a manga galbk iran a di kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan iyan na kiyapantagan siran a kapatay a da iran matawbat ko Allah, da siran makambalingan ko Allah, da iran mapamangni a rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya pagampaganay sa giyangkai a manga taw a siksaan sangkai a kobor, na angkoto a miyaaloy sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a siyagadan iyan a giyangkoto a dowa timan a kobor. Oriyan iyan na kominowa sa sapak na biyagi iyan sa dowa timan, na iniskd iyan sa giyangkoto a dowa timan a kobor, na tig iyan a kalokalo na kakhapan siran sangkai a kapsiksa kiran. Giyangkoto a isa on na aya sabap a kasisiksa on, fakana yamshi bainan nasi bin namimah, na sabap sa aya iplalakaw niyan sangkoto a manga taw na angkoto a kasoroyan, giyangkoto a di niyan kiran di kapakatataondoraa, giyangkoto a di niyan kiran di kapakambobonoa. Subhanallah. Na giyangkoto pman a ikadowa, na aya sabap a kasisiksa on sangkoto a kobor iyan, na sabap sa skaniyan na tominitis skaniyan, na da skaniyan dn soti, da skaniyan dn pangonab, odi na da niyan dn onabi a giyangkoto a piyamalongan iyan. Na pd pn sa manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, na giyangkoto a taw, salla salatan wahidah bighairi tahurin, misambayang sa satiman bo a sambayang, na pitibaba iyan a da niyan kapagabdas na ba dn misambayang. Subhanallah. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, marra ala mazlumin falam yansurhu. Taw skaniyan a siyagadan iyan so pagari niyan a Muslim. Oriyan iyan na giyangkoto a pagari niyan a Muslim na liyalim, odi na malalalim, na da niyan ogopi a skaniyan na khagaga niyan mogop, da niyan tabangi a skaniyan na khagaga niyan tomabang. Na giyangkoto a kinindarinon iyan on, kapiyabayaan iyan angkoto a pagari niyan a Muslim, na isiksa on oto sangkoto a kobor iyan. Subhanallah. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran, na giyangkoto a manga taw a manga papasang i kapamokg, giyangkoto a manga taw a manga papasang i kapamrak. Magistoriya kano na kapamokg, bgan ka niyan sa kapasadan na kapamokg. Subhanallah. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a kobor iran, na giyangkoto a taw a pmbatiya niyan so Qur'an, rakhs a di niyan ipnggolalan so mapapadalm sangkoto a Qur'an. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, az-zani waz-zaniyah, na giyangkoto a barasina a mama, na go giyangkoto a barasina a babay. Subhanallah. Miyakadakl imanto so di kasina o manga taw. Malagid so adn a karoma niyan antawa ka da a karoma niyan. Sabap sangkai a kiyapakalaolad a giyangkai a fitnah. Wal iyadhu billah. Pd pn sa giyangkoto a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, akilur riba, na giyangkoto a manga taw a pkn siran sa riba. Giyangkoto a manga taw a aya tamok iran na poon sa giyangkoto a kapriba. Pd pn sa giyangkoto a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran, na angkoto a manga taw a indadariyanon iran so sambayang iran, ibabagak iran so sambayang iran. Subhanallah. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto a manga taw a ibabagak iran, odi na da iran tonayn a giyangkoto a diyakat o manga tamok iran, da iran bgan a giyangkoto a diyakat o manga tamok iran. Subhanallah. Na ba pirapira imanto i mala i tamok a apiya i kamamasa iyan sangkai a karargni ko manga miskin, na di niyan dn kharaw o ba niyan mibgay a giyangkoto a zakat o tamok iyan. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga kobor iran, na giyangkoto a manga taw a pkn iran so manga tamok o manga wata a ilo. Na sa ini madakl sa giyangkoto a bapa odi na babo a miyatay so ama o wata, na miyakabaling ki babo iyan, miyakabaling ki bapa iyan, ka da a loks iyan. Na adn a tamok a mibabagak on o loks iyan, na kiyan a giyangkoto a manga babo iyan odi na manga bapa iyan. Wal iyadhu billah. Pd pn sa manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a kobor iran, na giyangkoto a manga taw a pphangatakin iran a giyangkai a agama tano a agama Islam, odi na pphangatakin iran a giyangkoto a manga taw a mapaparatiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, na giyangkoto a manga taw a pkn siran sa poon sangkoto a soborno. Pkowaan iran a giyangkoto a poon sa soborno, oriyan iyan na pkn iran, na o di iran anan matawbat, o di iran anan mapamangni a rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na madakl imanto a pkowaan sa soborno. Subhanallah. Wal iyadhu billah, rilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, na giyangkoto a manga taw sharibul khamr, o sharibul muskir, na giyangkoto a manga taw a manga papasang i kapaginom sa pakabrg. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, al-luti, was-sariq, wal-kha'in, na giyangkoto a manga taw, odi na mama a aya pkhababayaan iyan na so lagid iyan a mama, babay a aya pkhababayaan iyan na so lagid iyan a babay. Was-sariq wal-kha'in, na go giyangkoto a manga taw a manga tkaw, giyangkoto a manga taw a manga traidor, odi na giyangkoto a manga taw a di kasarigan a manga tangakal a manga taw. Subhanallah. Pd pn sa giyangkoto a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a kobor iran, wa mu'dhil muslimin, wa mutatabbi'u awratihim. Giyangkoto a manga taw a pkharingasa iran so manga Muslim, pringasaan iran so miyamaratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mutatabbi'u awratihim. Na go pd pn sa siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a taw a aya bo dn a totolikn iyan na giyangkoto a paawing o manga pagari niyan a manga Muslim. Aya di niyan di pangalkdn na giyangkoto a manga paawing iran a apiya dn o mitatapok, apiya dn o kasasapngan, na di niyan pn di pangalkdn, di niyan pn di pangokain, ka an makowa a diyaman a giyangkoto a pagari niyan. Subhanallah. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a kobor iran, wal mu'inu 'alal ithmi wal 'udwan. Giyangkoto a taw a sosoportaan iyan sa salapidaw niyan, pphagogopan iyan a giyangkoto a kanggalbk sa marata. Subhanallah. Ino ska a pagari akn a Muslim, na pananggila ka, bata di labaw ron sangkai a social media, pananggila ka o ba aya pkishare ka na giyangkoto a kadostaan a marayag. Oway. Pd pn sa giyangkoto a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala, qatilun nafsi allati harramallah. Na giyangkoto a manga taw a manga talibono, biyono iran so Muslim a di iran kabnar o ba iran mabono. Subhanallah. Pd pn sa giyangkoto a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran, na angkoto a piyangonakonaan iyan so sunnah, odi na hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kagiya piyakaonan iyan so lalag iyan, piyakaonan iyan so tindg iyan a di giyangkoto a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pd pn a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran, na giyangkoto a manga taw a manga papasang i kapamagidaida, na go giyangkoto a manga taw a manga adik i kapamamakineg sa giyangkoto a manga idaida a piyakaharam o Allah subhanahu wa ta'ala na go so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na saya ini katoon ko kadaklan ko manga kangodaan sa masa imanto a ba dn miyabaloy a normal sii ko manga kangodaan a giyangkai a kap-music, a miyabaloy pn a background a giyangkoto a manga video iran. Pd pn sangkoto a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, walladhina yabnuna al-masajid 'ala al-qubur, giyangkoto a manga taw a di siran di mbabalay sa manga masgit sii ko manga kobor. Isosold iran sa masgit a giyangkoto a manga kobor. Subhanallah. Na kadaklan aya a di nggolawla, kadaklan a di siya di makanggolawla na giyangkoto a manga Sufi. Pd pn a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran, wal jabbarun, wal mutakabbirun, giyangkoto a manga taw a manga ambog, giyangkoto a manga taw a manga tangimporoan, aya ptharoon a ambog, aya ptharoon a tangimporoan, na giyangkoto a maneg iyan so Qur'an, maneg iyan so hadith o Rasulullah, maneg iyan so pandoan o ulama, maneg iyan so bnar, na di niyan tarimaan. Subhanallah. Di niyan tarimaan. Ikadowa, na giyangkoto a kapphakaitoan iyan ko manga taw. Subhanallah. Pd pn a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran, wal mura'un, na giyangkoto a manga taw a aya di iran ikanggalbk na kapakailaylayin, aya di iran ikanggalbk na para ko manga taw, aya di iran ikanggalbk na para sa kasikat, aya di iran ikanggalbk na para ko pirak, para ko doniya, a kna ba para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pd pn a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, na giyangkoto a hammazun, giyangkai so manga taw a manga papasang i kasodi. Giyangkai so manga taw a mamakasodi, di ka iran di sodiin sa giyangkoto a agama ngka, di ka iran di sodiin ko btad ka, di ka iran di sodiin sa giyangkoto a kamimiskin rka. Pd pn a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, na giyangkoto a manga paririmar, giyangkoto a manga pangangatao, giyangkoto a manga pamamantak a manga taw, nago so manga taw a psong sa giyangkoto a manga paririmar, a pphangimbnaran iran a giyangkoto a katharo o paririmar, a ba di giyangkai a manga paririmar na da a lawan iran a manga bokeg a manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Pd pn a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, na giyangkoto a manga taw a aya manga tinabanga iran, odi na aya manga inogopa iran, na giyangkoto a manga palalalim a manga taw a pipasa iran dn so alongan a maori sii ko doniya iran. Subhanallah. Pd pn a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran. Walladhi idha khawwaftahu billah wa dhakkartahu bih lam yar'aw wa lam yanzajir. Giyangkoto a manga taw a igira piyangangalk ka skaniyan sii ko kararangit o Allah subhanahu wa ta'ala, igira piyangangalk ka skaniyan ko tiyoba o Allah, igira piyangangalk ka skaniyan ko siksa o Allah subhanahu wa ta'ala, na ba niyan dn pphakalambasa. Subhanallah. Pd pn a manga taw a siksaan sa giyangkoto a manga kobor iran. Walladhi yuqra'u alayhi al-Qur'an fala yu'athiru fih. Giyangkoto a manga taw a pmbatiyaan on so Qur'an, pkhan'g iyan so Qur'an, pkhan'g iyan a giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, oriyan iyan na di niyan khagdam, di khagdam o poso iyan o ba giyoto na katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Di on pkhanggay a gona. Subhanallah. Na aya pn a sifat a giyangkai a taw na maaadik sa giyangkoto a kapamamakin'g sa music, na makangnangna pn sa di dn mapotol a giyangkoto a pamamakin'g niyan a music. Pd pn sa giyangkoto a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran. Walladhi yahlifu billahi wa yakdhib. Giyangkoto a taw a di isapa ko Allah subhanahu wa ta'ala a katawan iyan sa ginawa niyan a giyangkoto a kiyasapa iyan na kapamokeg, kapamrak a giyangkoto a inisapa iyan. Subhanallah. Pd pn sa giyangkoto a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga pakoboran iran. Walladhi yaftakhiru bil ma'siyah wa yatakatharu biha. Giyangkoto a manga taw a ipphagambog iran a di iran dii kanggalbka ko kadostaan, di iran dii kanggalbka sangkoto a kalalalongan. Oriyan iyan na di iran di pakandakdaklan angkoto a di iran on di kanggalbka, di iran di pamanotol ko manga pagari iran sa aya bontal iyan na lagid o ba iran di pagambog a giyangkoto a dosa a di iran di inggalbkn, a miyakarayarayag a di iran on di kapamanotola ko manga pagari iran a manga Muslim. Subhanallah. Pd pn sa manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a manosiya, giyangkoto a taw, al-fahishul lisan, a marata i katharo, masakit i katharo. Subhanallah. Marata i parangay, alladhi tarakahul khalq. A skaniyan na aya btad a giyangkoto a manosiya na tiyalikodan skaniyan o manga taw, ipkhagowad skaniyan o manga taw sabap sangkoto a karata iyan i katharo. Subhanallah. Pd pn a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran, walladhi yuakhkhirus salata ila akhiri waqtiha. Giyangkoto a manga taw a di iran di pphakaorin so sambayang ko moripori a wakto niyan. So kapphakaori ko sambayang, manga oripn o Allah. Bata di labaw ron so sambayang a sobo. Na'udhubillah. Pd pn sa giyangkai a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala a manga taw a siksaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga kobor iran. Wala yahujju ma'a qudratih. Miyakadakdakl aya. Giyangkai so manga taw a khagaga niyan a kapakapnay haji iyan, oriyan iyan na di skaniyan pnay haji. Subhanallah. Wala yuaddi ma alayhi minal huquq ma'a qudratihi alayha. Ago skaniyan na khagaga niyan a mibgay niyan so kabnar on o salakaw a taw, malagid antawaa ka otang. Na khagaga niyan a kabayadan iyan a giyangkoto a otang, na di niyan bayadan angkoto a otang ka tataalikan iyan dn, odi na piyakalipatan iyan dn a giyangkoto a otang iyan ko pagari niyan. Na pd pn aya a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran. Pd pn a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran. Wala yubali bima hasala minal mali min halalin aw haram. Na giyangkoto a manga taw a di iran tatagoon sa ginawa o anda pphakapoon a giyangkoto a tamok a pkhasokat iran, giyangkoto a kaoyagan a pkhasokat iran, sii ko halal antawaa ka sii ko haram. Aya importante kiran na makowa iran a giyangkoto a tamok, giyangkoto a pirak, giyangkoto a sokay. Na di kiran dn importante o miyakaokit sa halal odi na miyakaokit sa haram. Ka di iran pakapsnggayaan a giyangkoto a halal nago haram. Na'udhu billahi min dhalik. Pd pn a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran. Wala yasilu rahimah, na giyangkoto a taw a di niyan piyapiyaan so manga tonganay niyan. Itotolak iyan nago riridoon iyan a giyangkoto a manga tonganay niyan, manga lolot iyan. Subhanallah. Na miyakadakdakl aya sa giyangkoto a manga taw a tabi-tabi ta, na miyakatamok skaniyan, miyakapasad skaniyan, kiyabgan sa sokay, adn a bisnis iyan a mala na piyakalipatan iyan dn so manga tonganay niyan a manga miskin. La ilaha illallah. Pd pn sa manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a manga kobor iran, wala yarhamul miskin, na giyangkoto a di niyan ipngalimo a giyangkoto a manga miskin a makakikinanglan, walal armalah, na go giyangkoto a manga balo, walal yatim, walal hayawanul bahim. Na go giyangkoto a di niyan ipngalimo a giyangkoto a manga wata a ilo, na go giyangkoto a manga pangangayaman. Subhanallah. Bal yadu'ul yatim. Inonta na aya kipapantag iyan ko manga wata a ilo, na giyangkoto a kariridoan iyan kiran, giyangkoto a di niyan kiran ikambibisayaa, di bo dn malbolbod a di niyan ikambibisayaa sa giyangkoto a wata a ilo ka kagiya da a ama iyan. Subhanallah. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Na go miyakaragrgn sa ginawa niyan, miyaragrgn ko tamok iyan, o ba niyan mapphakakan a giyangkoto a manga miskin a makakikinanglan sa pangnngkn. Subhanallah. Pd pn sa giyangkoto a manga taw a siksaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga kobor iran, yashtaghilu bi uyubin nasi an aibih. Aya bo a totolik niyan na so paawing o manga taw na di niyan kailay so paawing iyan. Aya bo a totolik niyan na so kadostaan o manga taw na di niyan kailay a giyangkoto a kadostaan iyan. Di niyan mapamagitong a ginawa niyan ka aya di niyan ipamagitong na so salakaw a taw. Na'udhu billahi min dhalik. Na langon a giyangkaya manga taw, fa kullu haula'i wa amthaluhum yu'adhdhabuna fi quburihim bihadhihil jara'im bihasabi kathratiha wa qillatiha wa saghiriha wa kabiriha. Na tig o Sheikh Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, giyangkaya langon a miyaaloy, wa amthaluhum, na go so manga lagid iran na palaya dn aya siksaan sa giyangkoto a manga kobor iran sabap sangkai a manga galbk iran, bihasabi kathratiha wa qillatiha wa saghiriha wa kabiriha. Na dipindi anan ko kala a miyanggalbk iran a kadostaan, odi na kaito a miyanggalbk iran a kadostaan. Ilidas tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala a mapantag tano a kapatay a skitano na masosoat rktano so Allah subhanahu wa ta'ala. Ibgay niyan rktano a giyangkoto a husnul khatimah, giyangkoto a kapiya a kapatay. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.